Clasht rish my eam, O Yee, eaisht rish my phadjer. Ayns y ruillick shoh ayns Shenn Cheeill Vraddan, shoh yn oaie jeh yn Arrymagh Philip Moore. V'eshyn ruggit 'sy vlein 1705, as v'eh goll er ynsaghey rish traa liauyr ayns Scoill Grammeydys Doolish. As ec y traa shen v'eh gynsaghey dy ve ny saggyrt. Lurg da ve ec yn Scoill Grammeydys, hie eh gys Cooyrt yn Aspick, as ren yn Aspick Thomas Wilson sessal eh, as lurg shen hie eh gys yn Scoill Academagh ayns Balley Chashtal rish daa vlein, roish da goll er ash gys Cooyrt yn Aspick, as haink eh dy ve saggyrt da'n Aspick hene. Va'n Aspick Thomas Wilson feer jeean dy yannoo çhyndaays jeh'n Vible Chasherick 'sy Ghaelg. V'eshyn boirit nagh row ny Gaelgeyryn, ny Manninee, toiggal fockle jeh'n Vible Chasherick ayns y Vaarle, as myr shoh v'eh laccal cur eh ayns çhengey v'ad toiggal. Agh cha daink eh lesh agh rish yn Sushtal liorish yn Noo Mian, as va shen clouit 'sy vlein 1748. Agh v'eh lesh yn fer va geiyrt er, yn Aspick Mark Hildesley, dy daink eh dy ve speeideilagh ayns cosney ooilley yn argid va femoil son jannoo yn shalee shoh, goaill ayns laue yn shalee shoh. Cha row eshyn hene abyl dy yannoo eh as v'eh currit magh da ny saggyrtyn foast va loayrt yn Ghaelg. As hoshiaght ren eh goaill toshiaght er yn Conaant Noa, er yn oyr dy vel shen ayrn beg jeh'n Vible Chasherick ooilley cooidjagh. Ren ad shen as eisht ren ad goll gys un çheu ayns aght dy yannoo yn Lioar Phadjer. As ren ad shen er yn oyr dy vel ayns yn Lioar Phadjer meeryn ass y Vible dy ve lhaiht ayns ny kialteenyn car ny bleeaney. As lurg shen, ren ad goaill toshiaght er yn Çhenn Conaant, as shen yn traa haink yn Arrymagh Philip Moore dy ve 'sy vean jeh'n shalee, er yn oyr dy row ny lioaryn currit magh gys ny saggyrtyn ooilley mygeayrt yn ellan, as haink ny çhyndaaysyn va jeant oc stiagh gys Philip Moore, as ren eshyn femblal ooilley va ayn. As she yn aght ren Philip Moore femblal ny laue-screeuyn shen va currit da ny clouderyn dy ve clouit as dy haink dy ve yn Vible Chasherick 'sy Ghaelg. Va feme orroo cur kione er yn obbyr dy tappee er yn oyr dy row yn Aspick Mark Hildesley ayns raad y vaaish liorish yn traa shen, as haink ny duillagyn s'jerree jeh'n Vible Chasherick gys laueyn yn Aspick just nuy laghyn roish da geddyn baase. Va'n Vible Chasherick clouit ayns un lioar son y chied cheayrt 'sy vlein 1775, agh va shen son ymmyd just ayns ny kialteenyn. Cha row eh clouit ayns un lioar reesht agh derrey yn vlein 1819. As shen yn coip jeh'n Vible Chasherick ta ry-gheddyn 'sy lhing shoh, as v'eh jeant ass y noa liorish Shearwater Press 'sy vlein 1979. As shoh yn lioar ta ry-gheddyn nish, as choud's ta shoh yn lhiaght cooinaghtee jeh'n Arrymagh Philip Moore, ayns aght shoh ayns cooinaghtyn jeh'n Arrymagh Philip Moore neesht, er yn oyr dy row eshyn gobbraghey dy creoi as lesh sleih dy chur magh yn clane Vible Chasherick 'sy Ghaelg. Clasht rish my eam, O Yee, eaisht rish my phadjer. Veih king y theihll nee'm geamagh ort, tra ta my chree ayns trimshey. O, soie mee seose er y chreg ta ny syrjey na mee, son t'ou er ve my hreishteil, as toor lajer dooys noi yn noid. Nee'm cummal ayns dty chabbane agglish son dy bragh, as bee my hreishteil fo scaa dty skianyn. Son t'ou uss, O Hiarn, er chlashtyn my yeearreeyn, as er choyrt eiraght dauesyn ta goaill aggle roish dty ennym. Ver oo da'n Ree bea liauyr, dy vod e vleeantyn farraghtyn trooid magh dy chooilley heeloghe. Nee eh baghey feanish Yee son dy bragh. O, kiare dty vyghin graihagh as dty irriney dy vod eh eh y coadey. Myr shen, gione dy kinjagh arrane moylley gys dt'annym, dy voddym gagh laa my vreearraghyn y chooilleeney.